You wan make I faint? Says comedian Sabinus. My Gist Corner lovers, una welcome back to Gist Corner with Happy. Popular skit maker Oga Sabinus dey London for im show wey im wan do this weekend. For the video wey one of im friend bin post for Oga Sabinus Twitter handle, na so Sabinus dey enjoy himself with eba and okra soup o for London. Inside the video, one of im friend bin dey show plenty oyibo breakfast o, bread o, coffee, donut and pack of McDonald o. Na im the person come show Oga Sabinus as im dey chop im eba and okra soup o. Oga Sabinus talk say since when e come London o, say e never eat better food, na so so bread, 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 bread o, coffee, donut o, na wetin dem dey give dem as breakfast. All those small small oyibo food wey no dey belleful person, na wetin dem dey give am since when e come London. Say e wan chop better food, e wan belleful well well, better food wey go make am belleful. Kai, this Sabinus eh, this Sabinus sabi better thing o. My Gist Corner lovers, make I use this story o close mouth for Gist Corner with Happy today. Una do wetin? Una bye.